Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Monggo kita mulai aos kita wonten sonten menika kanthi maos surat Fatihah. Mugi mawon betul kita bermanfaat. Kita sedaya tansah pinaringan kesehatan, pinaringan kekuatan, pinaringan kemampuan kangge nderekaken kangge nglampahi sedaya kesainan wonten wulan suci Ramadan, sehingga kita sedaya mangke sakmangke termasuk tiang-tiang ingkang saged gayuh rahmat salibunipun Allah Subhanahu wa taala dados muslim ingkang suci mangke di hari yang fitri. Amin Allahumma amin. Alladzi wala kulli muslimin Alhamdulillah Nabi Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Syaulillahi lana wa lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Bihi nasta'in 'ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu 'ala asyrafil anbiya'i wa imamil mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa 'ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Hadratul mukarramin, para wali, para kiai, para sepuh, para tokoh masyarakat, sedaya jamaah Mushola Sirajul Munir An-Nahdiyah tahunan indah, bapak-bapak, ibu-ibu, saudara sedaya ingkang rawuh wonten sonten punika. Alhamdulillah kita tansah pinaringan kesehatan kegiatan lajengaken ngaos. Para bapak, para ibu sedaya, pertemuan ingkang kepengker sampun kita bahas tentang faedahipun dahar makanan halal. Dipun ngendikaken wonten kitab menika salah setunggalipun faedah dahar makanan halal inggih menika ndadosake jernihe angin kita beragama. Jernih dalam beragama. Jadi dalam beragama niku artosipun ketika kita menjalankan ajaran agama, melampaui ajaran-ajaran agama, melampaui ibadah, niku niat kita leres-leres resik saha murni, bersih, jernih, boten kecampuran niat-niat sanesipun. Niku maksudipun jernih dalam beragama. Kita menungso awam, tiyang awam niku kadang boten sadar beberapa hal utawi beberapa aktivitas keagamaan yang kita lakukan niku terkadang sinaoso di awal niku sudah kita niatkan dengan baik, tetapi dalam perjalanannya nanti tiba-tiba ada kepikiran niat sing selain kepada Allah Subhanahu wa taala ingkang nyampuri. Kadang kita niku nggawa-nggawa motif pribadi, nggawa-nggawa niat pribadi, kepentingan pribadi dalam ibadah yang kita lakukan. Nuwun sewu, nggih niki umum kita sedaya mungkin kula jenengan nggih terkadang boten kita sadari, kadang nglampahi kados mekaten. Hal-hal yang paling sederhana, hal-hal ingkang kadosipun sepele. Nyuwun sewu takziah misalipun. Kita takziah utawi nderekaken ngaos ketinggene tiyang tilak. Niku niat utama itu kan sebenarnya membantu orang lain. Niat utama karena napa? Niat karena lillahi ta'ala bantu tiyang sanes ingkang nembe kenging musibah. Tapi ngoten niku nek tiyang awam, kita sedaya niku kadang terbersit pikiran nggih. Sinaosa niku kedhi.
derek ngejekno tiyang tinggal niku ngarep-arep besok ben melu dijekno. Takziah ning gone wong niku ngarep-arep melu takziah. Nek menawa besok nek aku mati sing takziah akeh. Nah, niki maksudipun kepentingan pribadi ingkang terkadang kita betul, kita bawa masuk ke dalam kebaikan-kebaikan atau ibadah-ibadah. Tapi ngeten niki umum, ngeten niki wajar, manusiawi, napa niki hampir terjadi di setiap orang. Karena memang kita niki tiyang awam, ingkang terkadang hal-hal ngoten niku terkadang boten kepikiran. Nah, beragama yang jernih, akosipun ingkang murni niku beragama ingkang namung keranten Gusti Allah Subhanahu wa taala. Boten kecampuran napa napa. Tiyang ingkang beragama keranten Gusti Allah niku boten mengharapkan imbalan napa-napa. Baik imbalan dunia maupun imbalan akhirat. Nah, kasus niku wau nggih niku kan imbalan sosial, nggih. Motif sosial. Kita mengharapkan imbalan di dunia. Nggih menika rupi makih nek kena musibah ya ditulungi wong liya. Atau imbalan akhirat. Imbalan akhirat niku napa? Nggih, swarga neraka niku imbalan akhirat. Pramila Imam Al-Ghazali niku ngendikaken nek makome utawa levele wong ibadah, levele wong beragama niku wonten 3. Level sing pertama niku level kita sedaya niki, level tiyang awam. Sing niate niku tesih kecampuran niat-niat donya, niat-niat pribadi, motif pribadi. Ya level nomor kali niku level khawas, orang-orang khusus. Niku ketika beribadah kepada Allah, beragama karena kepentingan akhirat, karena ingin masuk surga, karena ingin terhindar dari siksa. Nah, level yang terakhir niki level sing khawasul khawas, yang paling tinggi. Niku ketika beribadah tidak mengharapkan imbalan apapun. Bahkan surga dan neraka itu tidak diharapkan. Napa wonten Pak wonten? Wonten para wali, para sufi niku ngoten. Wonten satunggalipun wali estri namanipun Rabi'ah Al-Adawiyah. Niku dalam salah satu munajatnya itu pernah mengatakan, "Ya Rabb, kalau saya menyembah kamu, aku beribadah kepadamu karena surga, maka bakar saja surganya. Kalau saya beribadah kepadamu karena takut neraka, masukkan saja saya ke neraka." Itu kata Rabi'ah Al-Adawiyah. Kita ngoten kan boten wantun nggih, donga ngoten nggih. Boten wantun. Nah, niku ibadahipun tiang-tiang ingkang saleh, para wali. Nah, kita niki tiang awam nggih berusaha mawon. Berusaha niat sing sae, niat keranten Allah nggih saged-sagedipun. Napa misalipun niat ibadah terus kecampuran niat donya. Motif donya niku kenging napa mboten? Kenging mawon. Nggih. Secara fikih niku sah-sah mawon. Nggih. Selama ibadah niku memenuhi syarat dan rukun niku sah-sah mawon. Nggih. Amargi niat niku urusanipun kita kalih Gusti Allah. Boten wonten sing ngertos. Urusan mangke ibadah kita niku ditampi tak boten niku urusanipun Gusti Allah. Sing penting kita ibadah nglampahi berusaha niat yang baik krana Gusti Allah. Nggih lebih baik melakukan nggih meskipun tidak ikhlas nggih luwih apik nglakoni sinaosa mboten patos ikhlas daripada ikhlas tapi orang nglakoni. Daripada langkung sae nglampahi sinaosa mboten patos ikhlas daripada ikhlas tapi mboten nglampahi. Dijak lunga jamaah ring musala. Ayo jamaah ring musala ring masjid. Aku ora pate ikhlas kok ora usah nang omah wae. Misale ngoten. Lah kapan pengen ikhlas? Nglampahi mawon mboten purun. Nggih.
ikhlas murni keraton Gusti Allah niku butuh belajar. Nggih, butuh jam terbang lah istilahipun ngoten. Butuh belajar di awal-awal nggih. Mungkin awale tesih kecampuran niat-niat ingkang niat sae tetapi niat donya. Nggih. Mangke nek pun istiqomah, pun konsisten terus menerus ngantos mangke dados refleks, dados karakter. Niku niat-niat donya niku pun boten kepikiran. Nyun sewu Bapak Ibu ingkang pun kulino jamaah teng musala. Niku pokoknya anggere ana adzan krungu langsung mangkat tanpa berpikir engko aku nek kono untuk apa. Nggih napa nggih? Nggih. Nah niku maksudipun ngoten. Dados istiqomah, nggih, konsisten terus menerus niku nanti dengan sendirinya akan melahirkan sikap ikhlas, akan melahirkan rasa ikhlas niku. Ya tidak ada tendensi apapun, tidak ada kepentingan apapun. Karena pun menjadi karakter. Nggih. Tiang nek karakternya dermawan misalnya. Tiang sing karakter dermawan niku nek roh wong njaluk niku tanpa berpikir panjang. Wah aku dibalas Gusti Allah ta ora, wah aku untuk imbalan ta ora mboten dipikir, langsung dikeki mawon. Niku refleks. Ana duit nang jero sak, ana kotak ubeng, ana duit nang jero sak langsung dicemplungno tanpa berpikir jarene wong sedekah engko nek sedekah 1000 dibalekno 10.000, tanpa berpikir begitu. Tapi secara refleks kita langsung melakukan. Nah, niku buah dari istiqomah yang kita lampahi. Saking mriku keikhlasan makin semakin lama terbentuk. Nah, niku terus menurut Sayyidina Ali yang mengutip kalame Kanjeng Nabi, dahar makanan yang halal itu bisa berfaedah terhadap jernihnya beragama. Ngelusno ati, napa menyebabkan napa niki doa-doa kita mudah diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Ranten Kanjeng Nabi nate mengendikan bahwa nggih napa niki sedikit harta haram yang masuk ke kita dan menjadi daging dalam tubuh kita nanti akan diminta pertanggungjawabannya di akhirat. Diobong dhisik nang neraka. Ben ilang niku harta yang haram itu biar hilang dulu. Ngoten. Kita lanjutaken. Ya Aliyu, wahai Ali, man akala syubhati, barang siapa yang mengkonsumsi harta syubhat, istabaha alaihi dinu, maka menjadi tidak jelas agamanya, wa adlama qalbuhu, dan menjadi gelap hatinya. Nah, perkawis syubhat, dek wingi sampun kawula singgung sekedhik ananging nika kepotong maghrib. Ingkang dipun wastani perkawis syubhat niku perkawis ingkang pancen boten jelas. Boten jelas halal haramipun. Wonten kalane niku perkawis halal tapi kecampur barang haram. Wonten kalane barang haram kecampur barang halal. Contohnya apa Pak? Contohnya nyuwun sewu, misale kita niki traveling nggih. Kita niki traveling, kesah ke suatu daerah di mana mayoritas daerah itu adalah non muslim. Yang mana kita nanti di sana akan sulit membedakan mana makanan yang halal dan haram. Nah, kalau nanti kejadian itu Kulo riyen nate napa niki ke suatu daerah teng luar Jawa, boten sakula sebut daerahipun. Nah, di sana memang mayoritas non muslim dan untuk mencari makanan yang halal ketika itu niku sulit. Nek sakniki ngoten setelah ada sertifikasi napa halal, produk halal niku radi gampil. Tapi itu kan tidak berlaku untuk warung-warung alit ya. Warung-warung sing alit ngoten niku kan boten-boten sertifikasi halalnya. Dadi agak repot memilah mana napa niki rumah makan yang memang hanya menyajikan makanan napa niki makanan yang halal dan tidak. Keranten di suatu restoran misalnya niku kok misalnya menyajikan olahan babi, maka semuanya menjadi
Haram kan? Nggih. Semuanya menjadi haram kecuali restoran itu masaknya dipisah antara yang masakan babi dengan masakan yang lain. Nah, ini agak repot. Misalnya dia punya dua segmen gitu. Punya dua segmen masakan halal sama segmen masakan untuk non muslim begitu. Nah, tapi itu kok kula mboten menjumpai niku. Sing kula ngertos rumiyin pengalaman niku memang jadi satu. Sehingga sulit untuk memisahkan mana yang halal mana makanan yang halal dan haram. Nah, meskipun di sana ada makanan halal, ada menu misalkan daging sapi wonten, ada ayam goreng wonten, tapi dia juga menyajikan makanan dari daging babi. Nah, ini repotnya. Nah, maka jalan terbaik adalah dengan cara menghindari itu. Jalan terbaik adalah dengan cara menghindari itu. Kanjeng Nabi ketika niku tiyang ingkang mengkonsumsi sesuatu yang syubhat niku wonten setunggalipun hadis ing Arba'in Nawawi niku dipun ngendikake karwa'i yar'a haulal hima. Jadi tiyang sing memakan makanan syubhat niku atau mengkonsumsi barang syubhat itu seperti orang yang menggembala kambing di sekitaran area terlarang. Yang berpotensi ketika kita menggembala kambing di sekitaran area terlarang, niki potensinya untuk terjerumus ke dalam area terlarang niki sangat besar. Tiyang nglampahi syubhat nggih ngoten. Makanya syubhat niku nek cara ulama niku kapan boten usah untuk menjaga kehati-hatian kita agar tidak terjerumus ke dalam sesuatu yang haram. Nah, niku. Nah, tapi Islam niku tidak sekaku itu. Islam niku tidak sekaku itu. Islam niku agama sing luwes. Agama Islam tidak sekaku itu. Di saat misalipun dalam keadaan darurat dan tidak ada yang lain, nah maka disitulah perkara syubhat boleh kita lakukan. Nyuwun sewu kula gadah ceriyos. Kula niku cerita maksudnya. Nggih, ceriyos niku mobil kira Bu. Daihatsu ceriyos niku. Ceriyos niku. Terus kula niku gadah kenalan nggih. Kenalan dan pun dados rada rencang Pak. Pendeta gereja Melonggo. Namanya Pak Sumihar Tambunan. Gereja Melonggo niku aslinipun boten tiyang Jepara, tiyang luar Jawa. Tambunan kan itu tiyang luar Jawa. Beliau itu memang ditugaskan untuk jadi pendeta di Jepara, kemudian dibikinkan rumah di area gereja niku. Saya 2 kali sowan ke sana. Nah, ternyata merbot, istilahnya merbot ya. OB-ne gereja Melonggo niku muslim. Merbote gereja Melonggo niku muslim. Nggih, muslim dan sudah bekerja sangat lama, sudah seperti saudara. Dia diberikan tempat satu ruangan khusus untuk dia untuk istirahat dan untuk ibadah, untuk sholat. Niku, kula rada terkagum-kagum ketika beliau cerita begitu. Nah, niku terus dadekno problem hukum. Hukumnya kok piye? Gawe no gereja. Nah, hukumnya bagaimana kerja di gereja? Nah, niki para ulama sampun menjawab masalah niki mun dangu. Nek secara ulama jumhur nggih. Imam Malik, Imam Syafi'i, Imam Ahmad niku mengatakan tidak boleh. Tapi ada satu ulama yang membolehkan. Inggih menika Imam Hanafi. Imam Hanafi membolehkan seorang muslim bekerja di tempat ibadah non muslim selama pekerjaannya itu pekerjaan yang halal. Nah, merebut niki wau kerjane kan namung resik-resik nggih, paling nyapu, ngepel, nggih noto kursi dan lain sebagainya nggih. Dia tidak terlibat dalam ibadah. Dia hanya ditugaskan untuk menjaga Pak Bon niku, menjaga kebon nggih, tukang kebon niku dan lain sebagainya.
Maka kalau kita menggunakan pendapat Imam Hanafi itu diperbolehkan. Ya, selama memang pekerjaan yang dilakukan adalah pekerjaan yang halal, atau meskipun dia tidak terlibat dalam aktivitas ibadah non muslim. Nah, niki Islam niku ngeten niku. Islam niku napa? Luas, fleksibel. Nggih. Niki kok misalnya terus dihukumi haram, yang niki Pak kowe ra kena kerja nang gereja, kowe haram mlebu neraka. Misalnya ngoten. Nah, yang baik pun kerja lama di sana, misalnya kok kemudian harus keluar dari pekerjaan itu mencari pekerjaan lain, nasibnya pripun? Nggih. Nah, mulane Islam memberikan ruang untuk itu. Islam tidak sekaku selama ini yang dibayangkan. Islam niku luas. Niku diparingi alternatif, ya, selama pekerjaan yang dilakukan itu halal maka diperbolehkan. Sami misalkan bekerja di pabrik miras. Nah, ini kan problematis ya. Wonten yang Islam yang bekerja di pabrik miras kan wonten. Nah, niku nggih sami, terus hukumnya nggih sami. Selama dia tidak ikut memproduksi, tidak terlibat dalam produksi, orang melu nopo niki kerace, orang melu madai, orang melu niku tidak masalah, gitu, tidak masalah. Nah, agar jadi satpam misalnya, nah niku kan pekerjaannya hanya menjaga saja, niku betul masalah. Kalau menurut madzhab Hanafi begitu. Nah, itu bisa kita jadikan pertimbangan di saat memang ada kondisi-kondisi yang darurat seperti itu. Nah, wis saiki golek pekerjaan angel, wis ngono sembarang larang, ono Covid barang, lah kok ono wong kerja terus dikon metu, nah niku kan mangke mesake. Mangke Islam kesane kanggo. Nah, ngoten. Dados perkawis syubhat niku terkadang asale halal, nggih, utawa memang haram tapi tercampur kali sesuatu sing haram. Nah, terus karena bercampur itulah maka statusnya menjadi tidak jelas. Sehingga Nabi mengajarkan, para ulama juga mengajarkan agar kita menghindari perkara syubhat itu, agar tidak terjerumus ke dalam keharaman. Nah, lajeng sing nomor 3, jenis perkawis syubhat niku perkawis ingkang pancen boten diketahui, boten dimangertosi asal usule. Dados Rasulullah nate, niki wonten cerita. Rasulullah niku nate suatu ketika pulang ke rumah dari bepergian, kemudian di rumah itu ada kurma, ada kurma di bawah meja ngoten niku. Kemudian Kanjeng Nabi memungut kurma itu. Kurma niku dipun kalih Kanjeng Nabi. Badhe dipun dahar. Lajeng Kanjeng Nabi boten sios menghentikan aktivitasnya itu. Kanjeng Nabi sejenak berpikir, iki kurma teko ndi? Nek iki kurma sedekah. Karena beliau tidak tahu pasti itu kurma dari mana. Bisa jadi itu kurma yang diambil oleh Siti Aisyah misalnya, dari Siti Aisyah, atau itu kurma diberikan oleh para sahabat, orang-orang lain sebagai sedekah. Nah, khawatir kalau kurma itu adalah kurma sedekah, maka kemudian Kanjeng Nabi tidak jadi makan kurma itu. Karena sedekah itu tidak boleh untuk Nabi. Kanjeng Nabi ini mboten dahar perkawis ingkang dipun sedekahaken. Karena harta sedekah bagi Nabi itu haram bagi Nabi. Mulane Kanjeng Nabi niku mboten nampi zakat, mboten nampi sedekah. Karena napa nggih, sedekah kali zakat itu kan untuk orang-orang yang tidak mampu atau untuk afa. Lah berarti nek Kanjeng Nabi diparingi sedekah niku berarti nganggep Kanjeng Nabi niku afa. Niku sarung. Mulane Nabi niku tidak makan zakat dan tidak makan harta sedekah. Ngoten. Ya aliyuman akala syubuhati istabaha alaihi dinuhu wa alama qalbuhu. Napa? Memakan harta syubhat itu nanti
bisa mewariskan hati yang gelap. Waman akalal harama mata qalbuhu. Barang siapa memakan harta yang haram, mata qalbuhu, maka akan mati hatinya. Wa khafadinuhu, dan menjadi ringan agamanya, remeh agamanya. Wa dhaufa yaqinuhu, dan menjadi lemah keyakinannya. Wa hajiballahu da'watahu, dan Allah akan menutupi doa-doanya. Wa qallat ibadatuhu, dan sedikit ibadahnya. Ini dampak dari makanan haram. Dampak dari makanan haram itu menurut kitab menika niku saged maresaken atau mengakibatkan hati yang mati, keyakinan yang lemah, dan ibadah yang sedikit. Nah ngeten niki nek ulama-ulama riyin niki wonten cerita teng hadis Bukhari niku. Anggenipun menghindari perkawis haram, bahkan perkawis syubhat niku ceritane niku ngantos unik. Wonten cerita-cerita unik yang berkaitan dengan perilaku para ulama zaman dahulu dalam rangka menghindari harta syubhat, bahkan harta haram. Terus yang sebuah hadis, yang hadis Bukhari itu ada cerita. Ada dua orang laki-laki bertransaksi untuk pembelian tanah. Si A membeli tanah dari si B. Nah, ketika sudah deal, dibayar tanah itu, akhirnya si A pembeli sudah mulai manggeni tanah niku. Ketika tanah itu kemudian ditempati, ternyata ketika diduduk pondasi niku, dia menemukan gelas emas. Nah, gelas emas niki kemudian dia bertanya-tanya, ini milik siapa? Ini milik siapa? Karena khawatir kalau gelas emas itu nanti menjadi sesuatu yang haram, menjadi harta haram, akhirnya gelas emas itu dikembalikan kepada penjual. Nah niki perilakunya tiyang riyin. Nek kula jenengan nggih untuk ono nok ngisor ya saged disai wae. Dan memang dalam fikih boleh niku. Dalam fikih kan boleh nggih. Dalam fikih itu boleh karena ketika kita membeli sebidang tanah, maka apa yang ada di dalam tanah itu akan menjadi milik kita. Tapi karena tiang niki menjaga kehati-hatiannya, untuk niki gelas emas niku kemudian dikembalikan. Iki Pak tak balekno, aku nemu gelas emas ketika aku duduk pondasi. Tak balekno. Aku tuku tanah ora karo mase. Jadi emas iki ora termasuk tak tuku. Gitu. Orang yang menjual pun tidak mau. Iku orang nggonku, wong iku tanah iku wis tak doreng kowe. Nah, tiang kalih iki si A dan si B niki enteng-entengan. Rebutan emoh nampa gelas emas. Lah nek wong saiki nggih rebutan yang saiki wis rebutan ngepek. Sing dodol dilapori ngono, "Heh, pancen nggonku kok. Dhisik tak dokok kono aku lali kok." Ah sing tuku wae ngono. Ora iki mbok doreng aku ya iki nggonku. Itu justru orang zaman dulu tidak begitu. Sampai akhirnya terlibat perdebatan sengit yang akhirnya kemudian sengketa itu diselesaikan di depan hakim. Nah, di depan hakim pun itu tidak selesai karena sama-sama tidak mau menerima gelas emas itu. Nah, akhirnya kemudian hakim itu punya ide. Gadah ide, dia sekiranya napa niki gelas emas ini ada yang memiliki. Nah, akhirnya ditakoni, si A, anakmu lanang ta wedok? Laki-laki, Pak. Si B, anakmu lanang ta wedok? Perempuan, Pak. Nek ngono jodohno wae sisan. Akhirnya kemudian disepakati kedua anak dari si A si B ini kemudian menikah. Sehingga gelas emas itu sekarang menjadi milik berdua. Dadi nggone anak ini wow. Niku cerita teng hadis Bukhari wonten cerita kados niku. Tapi wallahu a'lam niku sing ngendikane Kanjeng Nabi. Nah niku ibarat contoh bagaimana orang zaman dulu niku bagaimana menjaga diri dari sesuatu yang tidak jelas, sesuatu yang
napa niki yang syubhat, tidak jelas bagi mereka, yang tidak jelas napa bagi kehalalannya, apalagi sesuatu itu haram. Nggih. Zaman saat ini kasus-kasus ngoten niku kathah sanget nggih. Nggih, estrine kula rumiyin nate sempet napa niki angsal transferan gelap. Nah, nanti niku angsal transferan gelap nek angger entuk duit nang dalan ngoten kan jelas hukume niku aja dinggo kan. Nah niku ditransfer pikantuk transferan gelap masuk ke rekening. Ya. Niku akhirnya terus bingung, wis takok-takokno iki sapa sing transfer si A si B si C rencang-rencange keluargane, tidak ada yang bilang. Tidak ada yang bilang. Ya, akhirnya kemudian kanggo jaga ben supados mangke niku mboten terjatuh napa dalam keharaman terus ngurangi joli nek ternyata nggone wong. Akhirnya niku dijarake. Ditunggu seminggu ternyata ada yang konfirmasi. Ada yang konfirmasi ternyata niku napa double transfer. Nah, terus wonten tiyang yang tumbas buku ing kula. Nah, ibuke niku pun transfer, ternyata anaknya dari transfer. Dan itu tidak disadari. Nah, niki perkawis ngeten niki termasuk perkawis syubhat. Engkang sejatosipun statusnya niku haram sehingga dia menjadi jelas. Kapan niku menjadi jelas? Nah, maka status barang syubhat itu nanti menjadi halal. Ya sami ketika kita terdampar di sebuah daerah yang di situ mayoritas non muslim dan kita tidak bisa menentukan mana yang halal dan mana yang haram, ya amannya tuku mie goreng. Amannya akhirnya tumbas mie instan dimasak ya enggak, daripada makanya terjatuh di sesuatu yang haram. Sampun niki Bapak Ibu. Nggih. Menggah mekaten kaos kita wonten sonten menika sinaos gedhe mugi wonten barokahan manfaatipun. Monggo kita akhiri kanthi doa menjelang buka. Monggo kita sareng-sareng berdoa menjelang buka puasa. Asyhadu an la ilaha illallah. Astaghfirullah. Nas'aluka al-jannah wa na'udzu bika min sakhatika wan nar. Allahumma innaka afuwwun karim tuhibbul 'afwa fa'fu 'anna ya karim. Allahumma laka sumtu wa bika amantu wa ala rizqika afqartu wa alaika tawakkaltu dhahaba dhama'u wa batallatil uruqu wa thabata al-ajru insya'allah. Ya wasi'al fadli ighfir lana. Alhamdulillahilladzi hadana fasumna warzaqna fa'afqana birahmatika ya arhamar rahimin. Mekaten ingkang saged kula aturaken mugi-mugi mawon siang kita wonten dinten menika saha wonten dinten sanesipun saha qiyamul lail kita, tarawih kita, tadarusan kita leres dipun tampi dening Allah Subhanahu wa taala. Allahumma amin. Taqabbalallahu minna wa minkum taqabbal ya karim. Semoga tetap semangat kalau akhiri wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.